1980'lerde tarihe karışan boğmaca hastalığı geri döndü. Soğuk algınlığıyla karıştırılan bu hastalık bebekler ve küçük çocuklar için ölümcül risk taşıyor. Hastalığın geri gelmesinde en büyük etkense aşı karşıtlığı. Bitmek bilmeyen öksürük atakları ve nefes darlığı 80'lerde tarihe karışan boğmaca geri döndü. 100 günlük öksürük olarak da bilinen boğmaca vakaları dünyada yeniden artış göstermeye başladı. Daha çok 1980'lerde görülen boğmaca hastalığı aşılar sayesinde tarihe karışmıştı. Ancak şimdilerde yeniden görülmeye başlandı. Boğmaca akciğer ve hava yollarında görülen yüksek bulaşıcılığa sahip bir bakteri enfeksiyonu. Son birkaç yıldırsa Avrupa ve ABD'de yayılımı sürüyor. İngiltere'deki sağlık yetkilileri boğmaca vakalarında son 2 yılda endişe verici bir artış olduğu yönünde uyarılarda bulunuyor. Boğmaca soğuk algınlığı gibi başladığı için gerçekten ilk başta soğuk algınlığı gibi karıştırılabilir. Boğmacanın ayırıcı tanısında diğer bakteriyel alt solunum yolu enfeksiyonlarını düşünmek lazım. Yine virütik alt solunum ve üst solunum yolu enfeksiyonları da bunun içerisine girer. Boğmacada en önemli kriterlerden bir tanesi öksürüğün uzaması. Hastalığın özellikle bebekler ve küçük çocuklar arasında ciddi risk oluşturduğu biliniyor. Yeni doğan bebeklerin %50'si bu bakteriyi annelerinden alıyor ve bu bakteri bebekler için ölümcül risk taşıyor. Yaşlı popülasyonda da çok ağır geçirilebiliyor. Altta yatan hastalığı olanlarda astım gibi, kronik obstrüktif akciğer hastalığı veya kronik bronşit gibi hastaların üzerine ikincil olarak bindiğinde çok daha ağır seyrettiğini biliyoruz. Bu hastalıktan korunmak için hijyen çok önemli. Ancak yeterli değil. Son dönemlerde artan aşı karşıtlığı hastalığın artmasında etkili. Birçok bulaşıcı hastalıkta olduğu gibi, enfeksiyon hastalığında olduğu gibi boğmacadan da korunmada en önemli silahımız aşılanma. Aşılanma neticesinde çok daha az vaka görüyoruz, çok daha hafif atlatılan vakalar var. Fakat aşılanmaların son zamanlarda azaldığı hem dünya genelinde hem de ülkemizde bu tür hastalıkların bu aşı karşıtlığı neticesinde çok daha sık görüldüğü ve çok daha ağır görüldüğü maalesef karşımızda bir vaka olarak duruyor. Yeni yıl